Ass-agi, le 5 février, ass yecban ass-agi, qbel 16 n sna, ça fait 16 ans tura, yemmut jeddi, ad t-yerḥem Rebbi. Le 5 février 2008, cfiɣ-as am ass-agi, c'était un mardi. Yusa-d ad d-yawi si l'école, l'après-midi. Wehmeɣ ayɣer, ẓriɣ belli tella ḥaǧa. Après, ssawalen, les appels, lḥala, nniɣ-as acu yellan, yenna-d jeddi-m i yemmuten. Choquée, genre, jeddi-agi ur tettaraḍ ara ɣer-s lmut, tellement, malgré yemmut di leɛmer-is 88 sna. Asmi s-txedmeḍ leḥsab, 88 sna di leɛmer-is mi yemmut, mi ur tettamneḍ ara. Tellement iḥemmel ddunit, iḥemmel ad iɛac, iḥemmel ad iqeṣṣer, iḥemmel ad yeḍs. Ur yesɛi ara akk caractère-nni akk umɣar, genre d amɣar, ad yewɛer, neɣ. Au contraire, ouvert, iḥemmel ad iqeṣṣer d warraw-is, d warraw n warraw-is. Iḥemmel akk ad iẓur yessi-s, yessi-s n watmaten-is. Malgré mačči d yessi-s, yessi-s n watmaten-is, mi ad iruḥ akk ɣur-sent. Ad tent-id-iẓer akk, ad sent-yawi akk, ad yerzef akk ɣur-sent. Ad iqeṣṣer yid-sent, ad yeqqim ɣur-sent. Après, ad d-yuɣal. Iḥemmel aḥewwes, iḥemmel la paix. Iḥemmel ad iẓer lɛibad d iɛdawen. Iḥemmel ad iẓer akk medden ɛedlen, akk msefhamen. Juste ad iẓer belli sin sɛan problème, ad iruḥ directement bla ma nnan-as, ad iruḥ ad t-yefru. Ad yessi le maximum amek ad hen yerku gar-asen. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ mi yemmut ass-nni, ur umineɣ ara, ur numin ara akk. Parce que déjà netta iḥemmel, akka d-nniɣ, iḥemmel ad iɛac, ur d-yesban akk fell-as déjà ur yehlik ara. Ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ad iḥewwes, surtout zik, llan sɛan lbus ixeddem, xwali llan sɛan lbus ixeddem Alger, Bouira Alger. Ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad iddu yid-s, ad iruḥ ɣer xalti, yelli-s n gma-s, netta, ad iruḥ ɣur-s ɣer Alger. Ad yesɛeddi la journée, ad yeqqim ad yens dinna almi d azekka-nni tameddit daɣen ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal, am nekkni, toujours yettas-d ɣur-neɣ, surtout Larebɛa. Nekkni ɣur-neɣ nesɛa ssuq, ɣur-neɣ deg wass n Larebɛa i yettili. Ad d-yas si taddart-nsen ɣer taddart-nneɣ ad isewweq. Toujours ass n Larebɛa ad d-tekker ḥenna, ad tini xemma imekli ass-agi ad d-yas dadda. Eh ben, effectivement, d ṣṣeḥ, ad iɛeddi ɣer ssuq, ad isewweq, ad yeqḍu akk acu yebɣa. Ad ɣen-d-yawi lmandarin, ad ɣen-d-yawi kra ḥaǧa. Après ad d-yas imekli toujours ɣur-neɣ ass n Larebɛa. Ad d-yas, ad yeqqim, ad yečč imekli, ad yeqqim, ad iqeṣṣer netta d ḥenna. Des fois, mbeɛd, ad iɣekkel, l'après-midi ad iruḥ, des fois ad yeqqim ad yens. Azekka-nni ṣṣbeḥ daɣen ad d-yekker, ad iruḥ. Genre, d taki d lɛada-nnes, toujours, toujours, jamais ad yeqqim deg uxxam. Ad iruḥ, ad iḥewwes, ad yečč imekli, ad s-d-yawi jida lḥeqq-is, jamais ad yeǧǧ jida. Ad yečč restaurant, ad s-d-yawi jida lḥeqq-is. D'ailleurs, déjà ki yemmut, yekker-d ṣṣbeḥ, iruḥ normal. Iruḥ ɣer lḥemmam, iḥemmem bien. Après, mi d-yeffeɣ, genre di lḥemmam yella ḥma lḥal mliḥ. Mi d-yeffeɣ, yewwet-it-id usemmiḍ-nni, puisque dinna le moment-nni, 2020, 2008, tella ccetwa semmḍet mliḥ, mačči am tura. Tella d'ailleurs déjà mi yemmut kan, deffir-s, même pas ssmana, iɣelq-itt-id akk udfel. Ssmana teqqim d adfel, ur nezmir akk ad neffeɣ. Eh ben, d annect-nni, après yeḥbes wul-is, tusa-t-id une crise cardiaque. Iwin-t ɣer l'hôpital, yelḥeq ɣer din yeqqim cwiya, yeḥbes wul-is, yemmut. Donc, c'est pour ça bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt, puisque lɛebd lɛali mliḥ. Lḥemdullah, ɣer-s i d-neffeɣ, nḥemmel zzhu, nḥemmel ddunit, nḥemmel aqeṣṣer, nḥemmel ad nẓer lɛibad ɛedlen, ur nḥemmel ara les problèmes. D ayen lɛali, lḥemdullah ya Rebbi, mi d-neffeɣ ɣer-s. Wa t-yerḥem Rebbi, ncallah amkan-is di lǧennet, puisque déjà d ayen lɛali kan i yexdem, nekkni ala les souvenirs lɛali kan i d-cfiɣ ɣur-s, d-cfiɣ akk seg-s ayen n diri, ala aqeṣṣer, ala. Déjà, une fois, déjà d-ḥkuɣ l'anecdote-agi, une fois, xali yetbeɛ-d memmi-s, yiwen memmi-s akken yebɣa ad t-yewweẓ ɣer acu i yexdem. Ini-as jeddi akka d acu i yexdem akka et tout. Ini-as anef-asen kan ad t-wten. Yeddem-d akka tamacwart, yewwet-it akka s tmacwart, ini-as c'est bon, wteɣ. Tellement iḥemmel mliḥ la paix, ur iḥemmel ara les problèmes, ur iḥemmel ara la violence, ur iḥemmel ara leɛyaḍ, iḥemmel zzhu, aqeṣṣer, taḍsa, d aya. Yemmut akken, yemmut lmut lɛali, genre, juste yella kan hna u raḥa akken qqaren. Ur yessufri, ur iɛetteb, ula walu. Yemmut s ṣṣeḥḥa-nnes, yemmut, tǧeɛleḍ d jeune, ur s-teqqareḍ akk 88 i yesɛa di leɛmer-is akk.